warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Suayan Sungai Balantiak, katigo Koto Malintang, 3 taun lah samo kito caliak, barek jo pikua, barek jo ringan ambo pikua sorang. Bab itu urang rumah ndak ado lai. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo, amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh dhann. Inna ba'dadh dhanni itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullah, innallaha tawwabur rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Iyyakum wal hasad, fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul hatab." Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Raya Nagari Sungai Balantiak, Kecamatan Aka Beluru, Kabupaten Limo Puluah Kota. Nan kito muliakan Bapak Wali Nagari, seluruh niniak mamak, urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabukekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Mudah-mudahan niniak mamak senior, niniak mamak nan baru dilewakan gala babarapo ari nan lalu, sehat wal afiat, dan mampardalam agama dan adat kita. Ado pendiri Sekolah Tarbiyah Islamiyah Kecamatan Canduang, beliau terkenal dengan nama Haji Syekh Sulaiman Arasuli. Diagiah gala yang akrab diimbau dek murid-murid beliau sampai kini, Inyiak Canduang. Jadi, urang tuo nan mandalami agamo itu bisa bagala Syekh, bisa diimbau Inyiak. Beliau tu, kaum muslimin, manulih buku Arab Malayu. Jadi, urang nan ka jadi datuak tu, urang nan taat baagamo. Urang nan tahu jo ilmu fikih. Karano nyo pimpinan resmi. Ya kan? Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Nan basuluah tarang di dunia, dendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Kalau ado nan jadi datuak patang ko nan pajudi, baranti sajolah. Pindahan ka anak kamanakan nan taat. Iya kan? Sabab nan datuak tu penghulu. Penghulu tu pangka jo ulu. Kalau kito manabang kayu, mambalah kayu, nan dipacik ulu atau mato? Ulu. Jadi kato-kato datuak tu nan ka dipacik kamanakan. Jan dek nafsu ingin jadi datuak tu jadi datuak tu. Pardalam ilimu agamo, pardalam ilimu adaik. Kini ambo caliak bapak-bapak, tamasuak di kampuang ambo, kalau ka jadi pajabat, bakaja baralek badatuak. Ya kan? Jadi langkok gala tu sajo. Kemudian, ndak mangatahui seluk-beluk adat jo agamo. Kan lai ndak ado nan pajudi, panyabuang ayam, datuak nan ka patang ko doh? Ndak. Ha, ndak. Ha, taruihlah. Tapi kalau indak, jan lai, mambuek doso sajo jadi datuak. Nan ka ditanyo urang ka awak, nan pandai ko nyo. Ha. Iya kan? Tu nan kaduo, ndak ado datuak nan manjuai tanah sawah dunsanak. Datuak tu singkek nan ka mauleh, kurang nan ka manungkuak. Sentiang ka mambilai, ndak maabihan nan ado. Nan pandia na datuak ko nyo jua tanah pusako, dibawo pitih ka rumah bini. Tapi. Tu datuak lah tamakan cik barandang tu kan. Tapi, Buya. Ya. Badan dek barek, tambah lamo dipatinggi, nyo randah juo liak. Udahlah, tempuh lah. Nan kami hormati alim ulama cadiak pandai. Baliau adalah warasatul anbiya. Bapak Muhammad Hatta, bako lah di Batu Ampa ko kan? Iya. Jadi, urang 50 Kota ko, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Urangnyo cadiak-cadiak dan sabar. Lah berang lah urang 50 Kota ko, keceknyo bairama jo. Ya kan? Ndak ado maariak-ariak. Cuma pernah ditampa Japang. Kalau panjajahan kan biaso satunyo. Di kota Payokumbuah tu kan banyak urang Payokumbuah ko manggaleh galamai. Kutiko tu jo kalupak batuang baru, alun jo palastik lai. Japang masuak pasa, ibu ko manyuruah bali galamai jo baso Payokumbuah. Lai mangarati Japang? Boli lawan. Lai mangarati Japang tu? Indak. Indak, nyo pacik galamai, nyo tanyo lo jo baso Japang. "Kore wa nan desu ka?" "Iko kue a ko, Bu?" Kecek urang Payokumbuah ko, "Ko galamai ndak nan kore ko doh, Wan, ko nan lombuak ko." Nyambuang? Ndak. Berang Japang. "Bagero," cek. Kecek ibu ko, "Ndak bagulo doh, Wan, basoka," cek. Tapi hebat urang Payokumbuah. Partama, urang Agam bangga bana batang Agam, manyuruak ka bawah Bukik Simaraso, di atehnyo banyak basarang layang-layang. Tapi, aia batang Agam tu dipagunoan dek urang 50 Kota pambangkik tanago listrik. Nyo jadian kampuangnyo duo kampuang, antah duo bara tu, namonyo Danau Buatan di Koto Panjang. Jadi, urang Agam ko bongak sanan lai. Aia urang 50 Kota mangameh. Tu ado lai ciek lai jalan ka mudiak, Danguang-Danguang namonyo. Terkenal sate. Iyo. Iyo urang Nangguang-Nangguang tu nan buek sate tu? Ya. Indak, urang Agam, Pak. Ya kan? Tapi nan tanamo, kalau pai ka Payokumbuah, rugi gadang kalau ndak mamakan sate Nangguang. Ah, itulah hebatnyo urang 50 Kota. Mudah-mudahan hebat ko tetap bertahan sampai kita meninggal. Hebat yang paling-paling beruntung itu adalah hebat yang mendapatkan ketika mati husnul khatimah. Amin. Amin. Mudah-mudahan kito sadonyo husnul khatimah. Amin. Untuk memulai acara awak, ibu-ibu dulu lah ya. Yang kami hormati ibu-ibu nan masih dinas suaminyo, itu PKK namonyo. Nan rajin pai mangaji pakaian saragam tu majelis taklim namonyo. Kemudian ado ka rumah urang mati, bakunjuang dari rumah ka rumah, mambaco Yasin, wirid Yasin namonyo. Ado nan basarawa lepis, cabiak di lutuik, tu bajunyo baju kaus, pakai salendang, balilikan ka lihia, nyo pacik buku jo pena ciek, naiak rumah turun rumah, masuak lapau turun lapau, ah, tu ibu-ibu kapalo julo-julo tu. Semuanya itu di Minangkabau disabuik bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambang puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Ya. Tadanga ustad ka kamari dek bundo kanduang ko, nyo baka ikan, nyo buek karobu bolu, nyo goreng baluik masin, nyo goreng ikan nila, nyo buek anyang pucuak kaliki jo japan. Ya kan? Ambo tadi tanpa disuruah, ambo basuah se tangan. Atu bundo kanduang tu. Ya kan? Ya. Sabananyo nan ibu jamu tu, nan niaik ibu kan ustaz. Ya. Anak sato makan basamo tadi, ah, itu salodang tabao di upia tadi. Dek ustaz datang batuka saleronyo. Tapi pahalo ibu gadang bana. Manjamu urang makan. Ambo doaan sakali lai. Ibu-ibu nan lah bapaluah-paluah mamasak sajak pagi tadi, dimasuakan dek Allah ka dalam sarugo. Amin. Ya Rabbal. Mudah-mudahan ibu-ibu sehat walafiat. Ibu harus bangga jadi bundo kanduang. Presiden, ibu yang menghamilkannya. Ustaz, ibu yang menghamilkannya. Menteri, ibu yang menghamilkannya. Wali nagari, ibu yang menghamilkannya. Kemudian ada lagi disebut di dalam Al-Quran, ada surat yang pertama namanya Ummul Quran. Iya kan? Apa itu? Al-Fatihah. Dimulai dengan bismillah, alhamdulillah, sampai wala. Itu namanya Ummul Quran. Dilarian ka kota, ibu kota. Dilarian ka kabupaten, ibu kabupaten. Dilarian ka nagari, ibu nagari. Dilarian ka kecamatan, ibu kecamatan. Dilarikan ka pertiwi. Ada dulu perang saudara di Sumatera Barat ini, akhirnya dengan kebijakan bahwa tidak ada yang disebut kalah dan menang. Tapi tentara yang masuk hutan kembali ke tempat kota-kota ini, apa namanya? Kembali ke pangkuan ibu pertiwi. Apa itu rancaknyo? Ibu-ibu, ibu-ibu sanang tasabuik. Kalau apak buruak, apak kudo, apak ayam, itu ndak ado nan batarati je itu. Jadi, banggalah kita menjadi ibu-ibu. Tapi ibu jago harago diri. Ya kan? Di dalam Al-Quran ada ndak surat Ar-Rijal? Ndak ada. Yang ada surat An-Nisa, surat perempuan. Ya kan? Jadi, kalau ibu-ibu ini memelihara dirinya, patuh kepada suaminya, dan patuh kepada ibu dan ayahnya, melayani keluarganya dengan ikhlas, maka setiap keringat yang keluar merawat suami dan anak-anaknya, satu keringat yang terkucur itu ke bawah akan menjadi pahala baginya. Moga-moga ibu-ibu semakin rajin beribadah. Amin. Ya. Sia lai? Pemuda lai. Iko sangaik kito arokan di Minang. Latiak-latiak tabang ka Sasak, tibo di Sasak bari makan, kok lah mati niniak taruih ka mamak, warih jatuah ka kamanakan. Jadi disebut dia pemuda harapan bangsa, pemuda harapan negara, agama, dan bagaimana Indonesia ini bertahun-tahun yang akan datang, kalau hari belum kiamat, maka pemudalah yang akan menjadi jawabannya. Sabab nan gaek-gaek ko ndak ka lamo. Gigi lah gugua, kulik lah kandua, uban lah batabua, salemo lah tasumbua. Ya kan? Makan lah bubua, duduak paunjua, akhianyo masuak. Tu nan gaek-gaek. Bagaimana harapan kami kepada pemuda parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam? Kami tahu nak, apak mudo lo dulu. Anak mudo ko ati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampik, tabik minyak karano kampo. Tapi gadangnyo tabao di dagiang, tingginyo tabao di rueh. Tapi kalau dia kita beri kepercayaan, kita percayakan sesuatu kepadanya, maka pemuda itu akan bertanggung jawab. Jadi, nan tuo-tuo, jan takuik kito ka taimpik di nan mudo. Ado nan tuo pakai sipaik Balando bagini, Pak. Kalau dipicayo nan mudo ko awak tagencet. Tu salah. Salah. Awak lah tuo ko lah banyak palupo, Pak. Iya kan? Ambo sudah mandi tu, Pak, diimbau cucu, "Nabil, yo Antan, tolong anduak Antan." Ah, kecek cucu ko, tu nan Antan pakodek di pinggang ko kan lah anduak tu. Lah mulai eleh. Jadi kalau lah tuo, jan mancalon jo jadi anggota DPR. Labiah-labiah kalau bini ndak ado. Ah, mancalon lo, Pak. Ado kawan bapak kaki lah tengkak, bini ndak ado. Ah, sado calon. Ambo kalau ibu liek sapandang, ndak, ambo kan lah gaek tu, Pak. 71 tahun. Kok mancalon ambo jo jadi presiden, lai manakah bantuak ambo? Lai. Tapi ambo ndak amuah. Bab itu, bini ndak ado. A sia nan ka jadi ibu negara? Ah, kawan bakare-kare ati. Anakku para remaja, pertama, jauhkan dirimu dari narkoba. Jauhkan dirimu dari LGBT. Jauhkan dirimu dari sodomi. Jauhkan dirimu dari minuman keras. Jangan hidup berhura-hura. Kalau kito ndak pakai pangalan iduik di zaman modern, buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai. Jua bisa maambiaknyo, jo pangalan tu pendidikan. Pendidikan yang utama adalah pendidikan agama. Maka para pemuda, perdalamlah ilmu agama. Karena kalian tumpuan harapan dari kami. Kalau pemuda itu seimbang antara ilmunya mengenai agama dan menjadi dia ulama, kalau dia banyak pendidikan umum, dia akan menjadi intelektual berpadu antara ilmuwan dengan ulama, mako nagari nan ka kito pimpin akan baik salama-lamanya. Maka hiasilah diri kalian dengan akhlakul karimah. Itu harapan kami ka pemuda-pemuda. Mungkin harapan kito basamo, yo, Pak? Iyo, iyo, iyo. Sudah tu anak gadih. Ado anak gadih datang malam kini. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa indak sembarang doa, doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisik-nyisik awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih mandeh gadangkan, ka paganti mandeh kok tuo. Iyo tu. Anu ni, yo. Iyo pangganti awak, kan? Mudah-mudahan anak gadis kita menjadi anak gadis yang salehah. Amin. Ya Rabbal. Ibu bapak jamaah Masjid Raya, kito ndak mangaji malam ko doh. Bacurito miang. Sabab kalau mangaji, a nan ka ambo sampaikan. Guru-guru ambo dulu di Madrasah Islam Asriah, Sungai Baringin sampai Angkek, itu baliau sakolah ka Tabek Gadang siko, ka Tanjung. Jadi, urang siko ko ilimu agamonyo tinggi. Sadangkan ambo ilimu kurang, sikolah tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Kito bacurito samalam, ayo. Ah, curito awak, Pak Ustaz. Curito awak nan biaso-biaso sajo. Sabagian urang bosan jo curito ko. Lah diundang, ya kan, disampaikan si Anan ka mangaji, nyo ndak datang. Lah bali nagari nan do tangan diundang nyo. Baa kok ndak datang, datang. Ah, kaji tu ka itu je tu. Sampai hari kiamat kaji tu ka itu sajo. Sebab ndak ada nabi lagi setelah Nabi Muhammad. Jadi, nan kito sampaikan risalah yang disuruh sampaikan oleh Allah kepada umatnya. Itu nan ka kito ulang-ulang taruih. Dan dalam mamang urang awak memang baitu, lanca kaji dek diulang, pasa jalan dek ditampuah, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru, jajak nan tingga ka ditikam. Ya kan? Ah, jadi suri itulah ditinggalkan dek Nabi, pertamo di dalam Al-Quran, nan kaduo di dalam hadis atau sunnah. Sudah tu, kok iyo disuruah jo ambo mangaji, kaji lah ditarangan dek guru-guru nan dahulu. Ibarat tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Ado ndak, masih ado ndak kito mananam tabu di aka biluru ko? Lai. Ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka, kan? Ah, kalau ambo ulang pulo, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam, kapanehan lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu. Ah, ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini, jauhkan iri dan dengki. Ambo bacoan hadisnyo dulu yo, beko ayatnyo lai. Iyyakum wal hasad. Jauhkanlah dirimu dari sifat dengki. Fa innal hasada, maka sesungguhnya dengki itu, ya'kulunal hasanah, memakan segala amal baik yang kita lakukan, kama ta'kulun narul hatab, samo jo kayu masiak dimakan api. Kayu masiak dimakan api jadi a nyo? Baro. Baro tu ndak dipadaman tabaka taruih jadi a nyo? Jadi abu. Abu ditabangan angin, habis. Kita hitung semenjak kita mulai taat. Ambo yakin, Pak, awak ko ndak taat sajak ketek sadonyo. Ya kan? Ah, kita mulai kita taat itu umur berapa? Sudah berapa kita melakukan amal-amal yang bermanfaat untuk diri, bermanfaat untuk keluarga, bermanfaat untuk lingkungan? Jadi, amal tu bukan melulu salat saja. Kalau kita niatkan hidup ini untuk Allah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati." Bukan salat saja. Hidupku dan matiku, pekerjaanku, profesiku. Kalau itu kita niatkan karena Allah, jadi ibadah semuanya. Ado mungkin alah 30 tahun kito taat, ado nan 40 tahun. Tapi karena dengki, amal kito tu abih sarupo kayu masiak dimakan. Jadi, jauahkanlah diri dari dengki. Urang kayo tu takdir Allah, Bu, jan dangki awak ka inyo. Naiak ka rumah urang kayo, manjanguak, manjanguak urang mati tu bapahalo ndak? Kironyo urang nan dijanguak ko kayo. Awak sakali tu ka rumahnyo baru, dicaliak rumah sakali. Di ma dapek pitih di kalera? Rancak rumah. Pahalo manjanguak ndak dapek, amal nan lain abih. Iya kan? Jadi, kalau naiak ka rumah urang rancak, Masya Allah, Tabarakallah. Itu kena baca. Ya kan? Dari mana sumber uang yang dia bangunkan ke rumah itu, kita ndak perlu tahu. Urusan dia dengan Allah, urusan kita dengan Allah. Jangan dengan ucapan yang begitu, amal kita habis. Dan dengki itu kalau ndak terkendalikan, hasad namanya, dia akan meningkat, namanya hasad. Apak salamo tando-tando gambar caleg ko tagak, ado ndak nampak dek Apak nan lah cabiak-cabiak gambar tu pakai pisau? Itu urang dangki tu, Pak. Ah, gunonyo dirusak itu, alun tantu ka inyo ka tapiliah tu doh. Biarkan saja tanda gambar itu, walaupun kita ndak suka partai itu. Dicabiak. Kalau manuruik ambo, walaupun partai awak ndak itu, rabah balihonyo tu. Ya kan? Di dalam baliho tu nyo lah bausaho senyum, kemudian tangannyo yo bitu. Arabah balihonyo tu tagakan baliak, kabek kuek-kuek. Lai sampai ati apak jo ibu mancaliak nyo galak tatungkuik nyo. Ya. Kalau maulah orang, ibu-ibu dan bapak-bapak, satu pendapat, dunia ini tidak akan pernah kacau. Karano urang awak lah mangecek, kapalo samo babulu, pandapek balain-lain. Sadang mak rumah, sumando beda partai. Dek kurang pangatahuan agamo, ah, ndak basapoan sudah pemilu. Nan tak manyapo sumando. Sumando ndak manyapo mamak rumah. Adiaknyo dipakai nyo, ndak kurang aja tu. Itu dengki namanya. Dengki itu kalau orang yang didengki itu, ibu-ibu, dan tidak melawan, dilawannya dengan hati lapang, kedengkian itu tidak akan dikabulkan oleh Allah. Sarupo Pak Anies nan maju untuak presiden bisuak ko, Bu. Diganja urang taruih tu, Pak, sajak jadi gubernur. Ya kan? Diimbau lo dek KPK. Pakaro stadion nan nyo bangun. Ya kan? Ndak ka mungkin paja tu mambangun stadion di tampek pambuangan kotoran. Ya kan? Bermacam. manuver manusia dengki untuk menjatuhkan dia. Tetapi dia berhasil merubah wajah Jakarta. Berapa dia dapat piala penghargaan dari orang luar negeri? Ya kan? Urang dangki ko ado sataruih, Pak. Baa itu tu, Ustaz? Ko indak ado bisi narako. Nah, nyo piliah lo dari piliah ka piliah, dari piliah ka piliah, dapek dinyo Muhaimin Iskandar jadi pasangan. Nah, ka dipanggia lo dek KPK. Muhaimin ko, pakaronyo jadi Menteri Transmigrasi dulu. Ndak banyak urang dangki di nagari ko. Indak di Akak Miluru ko sajo, Pak, seluruh Indonesia. Banyak orang dengki. Jadi orang kalau sabar, ya kan, dia tanggapi itu dengan hati lapang, mako urang tu samo jo ameh. Banamlah ameh tu baratuih tahun dalam lunau, nan kuniang ndak ka ilang. Kenapa? Orang yang sabar, lapang hati, selalu berserah diri kepada Allah, Allah yang akan mengangkatnya. Nan manakan-nakannyo supayo tabanam tu urang, nan maangkeknyo Allah. Lai mungkin urang ko malawan? Ndak mungkin. Wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Ibu sia ibu piliah presiden itu? Anies. Kalau ndak tantu jo nan ka dipiliah, mah tu randah nan tene. Anies. Sebab ibu-ibu dan bapak-bapak, tahun 2024, itulah banyak ulama mangatokan, seluruh dunia itu sudah 100 tahun pula Islam seluruh dunia dipermainkan kafir. Itu dihitung semenjak Turki Utsmani. Termasuk di Indonesia. Dek Apak lai taraso Islam dipermainkan urang di Indonesia? Partamo nyo buek lo agamo Islam Nusantara. Karano Islam ko Islam Arab. Hanyo ndak mangarati doh Islam tu Arab. Karena Nabi orang Arab, bukan mengikuti Arab. Jadi nyo kok ka mambuek agamo baru, ndak nyo agiah namo Islam tu. Agama Nusantara, itu saja. Ndak perlu Islam. Islam itu adalah agama Allah. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang dari sisi Allah itu Islam. Hanyo bueklah langgam Al-Quran, iramanyo sarupo irama Jawa. Nyo iriang lo jo rabana. Inyo basalawat di gereja. Ini dah. Tahun 2024 ini, kata ulama, itu sudah 100 tahun akan bangkit mujahid-mujahid baru. Yang membangkitkan siapa? Allah. Seluruh umat Islam di dunia akan dibangkitkan mujahid-mujahid baru. Nah, di Indonesia lah nampak lah nan ka bangkit tu. Kito doakan mudah-mudahan baliau nan tapiliah. Amin. Anies dan Muhaimin. Awak kini bapak-bapak bisa sajo mancaliak. Awak pakai HP Android. Caliaklah kutiko diwawancarai, nan ma nan paliang cadiak tu, Pak. Anies. Nan gaek tu Prabowo, Pak. Ini samo jo ambo mamberang nampak sambayang sunat tak tertib tadi. Pak, mangko itu yo ambo lah gaek. Kalau indak ambo sampaian, ambo badoso. Lah 71 umua, indak ambo sampaian ka urang. Labiah-labiah hari Jumaik, Pak, masih banyak pangurus musajik nan basorak ka jamaah. Nyo duduak, nyo tibo capek pi di lakang. Ndak ka disuruah urang gai jadi imam, nyo ka muko sajo. Tapi nan mampu jadi imam, tagaklah pas di balakang imam. Iya kan? Bajunyo jan nan bagambar Megawati nyo baco di urang lakang. Baju ka musajik ko jan nan bagambar-gambar di lakang tu. Kan ado urang ko magi-magi baju kaus bisuak ka pemilu ko. Ah, itu jan dipakai sumbayang. Jadi, hari Jumat peraturannyo ko khusus untuak awak, yo, Pak, Bapak, yo. Ya, kita cepat datang tu besar pahalanya. Duduk ke depan. Sebab di masjid ndak ada kasta. Sia nan datang pertamo, walaupun petani, tukang becak, tukang barasian sarok kota, tapi nyo pertamo tibo, tu berhak duduak di muko. Ndak ado tampek basiang-siang di masajik kan. Nah, ka muko. Di urang nan datang kamudian, nan nampak panuah di muko, nyo sambuang nan kaduo. Kita yang salat sunat, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah, ya kan, ndak terganggu. Sabab malinteh urang sadang salat, itu gadang dosonyo. Supayo engkau jan badoso, kok 40 tahun lamonyo nan duo rakaat tu nyo karajoan di urang nan salat sunat tu, harus engkau saba lo manunggu 40 tahun. Tetapi kalau seperti tadi keadaannya, nan salah urang nan salat di balakang tu. Tampek ado di muko lai. Nyo maisi di lah. Jan basuo jo hari Jumaik bisuak lai sarupo itu. Jumat duo rakaat salatnyo atau ampek? Ampek. Ampek duo. Duo. Ah, untuak pangganti nan duo, khutbah. Ah, pertanyaannya, wajib ndak mandanga khutbah? Wajib. Jadi, kalau hari Jumat tu, ndak ado nan bantuak gigi urang gaek saf tu lai. Siko jarang duo, siko jarang tigo. Ya kan? Ah, di muko lah panuah, di lakang padek, jan. Sebab dalam mendengar khutbah itu, saf kita duduk itu sudah sama dengan saf kita berdiri salat. Ndak ado nan taluang-luang lai. Ah, kalau tagak itu tu, tagak beko lah kamat urang, bisa ditambah agak barampek tu mah. Sabab laki-laki duduak baselo, mako tamakan tampek. Kalau laki-laki nyo tiru duduak basimpuah tu taruih, tu ka pocong kakinyo. Kecek urang Arab, kafir dam. Kafir tertutup, dam darah. Jadi tertutup darah ke bawah. Hanyo pindahan sajo urang Agam ka baso Agam. Baa ko tengkak kaki inyiak, kapia radan kaki den. Itu dari baso Arab, Pak. Kafir dam. Kafir tertutup, dam darah. Jadi, kaum muslimin, itu yang ingin saya sampaikan. Mudah-mudahan kito hari Jumaik, Pak, ndak lupo lai. Nan capek datang duduak di depan. Jangan ada lagi, Pak, protokol nan lah kariang ilionyo tu hari Jumaik. Manyuruah jamaah ko pindah ka muko tadi. Bapak-bapak, penuhkan saf yang di depan dulu. Jan ado nyo inyo maumuman itu lai. Tahu saja kita lagi. Karena kita ini kaum muslimin sudah tua-tua beragama. Iya kan? Cuma sajo kadang-kadang awak maleh baraja. Atau dek baraja ketek dulu nak batambah-tambah lah lupo. Iyo, ado urang mansalatkan mayik, Pak. Iya kan? Hanyo rukuak. Sudah tu sujuik. Ah, urang tagak sajo di lakang. Baco subhanallah, ndak nyo danga. Abih ko nyo bakilah sajo, baa mako pakai rukuak sujuik, iko urang gadang nah dosonyo. Jadi harus dipakai rukuak jo sujuik. Ndak maakui kebodohannyo doh, malawannyo. Kalau kita lihat, Bapak-bapak, buku pedoman salat yang praktis tu sataba ko nyo, Pak. Tu balinyo malai ribu itu. Kita ulang-ulang mambaco itu. Ya kan? Ambo caliak, Pak, banyak jo kito sujuik kaki bakangkangan. Nyo dirapekan ka kaki tu. Ya kan? Seluruh jari, ya kan, ditekuk. Ado jo urang sujuik nyo angkek tumik tu ka ateh. Taganggang ujuang jarinyo tu dari lapiak. Iya kan? Ini harus dirapatkan. Ah, Kemudian ado urang bapak-bapak basimpuah duduak duo antaro sujuik tu, nyo palimpikan kakinyo. Itu kato Nabi duduak setan. Duduak iftirasy tawaruk ndak seperti itu. Dan itu lengkap di buku yang tipis itu. Kemudian ado urang sujuik, Pak, tangannyo ado ka rusuk. Jari-jari itu dirapatkan menghadap kiblat. Nah, tu kok kadang-kadang ado urang di musajik-musajik, Pak, pangajian iko ko diulang baliak. Tapi kalau dalam ceramah umum ko tak mungkin, tu salayang sajo mau kicin tu. Kita saja berusaha lagi membeli buku. Sebab alasan nanti di akhirat ndak akan diterima Allah. Ndak tahu ambo, ya Allah, bang ko cuy tuang salat, ndak tahu ambo, ya Allah. Ndak ada akan diterima Allah lagi. Buku-buku bahasa Arab yang pandai orang-orang pesantren membaca, sekarang sudah dialih bahasakan agar orang yang tidak pesantren bisa membaca, sudah dialihkan ke bahasa Indonesia. Kok urang Inggris awak lah dialihkan ke bahasa Inggris. Tapi bahasa Tompa ya tak ada. Tak ada. Yang termasuk dengki tadi dalam Quran apa? Nan tadi kan hadis. Babayo abih amal awaknyo. Di dalam surat Al-Hujurat ayat 12, pertama yang dengki itu, kata Allah, kalau awak baburuk sangko ka urang tanpa ada bukti. Itu kan manjatuahkan namo baiak urang. Di dalam politik, kitonyo, katonyo tu biaso sajo. Tapi yang berpolitik ini siapa? Kalau kita orang mukmin, kita harus pakai tata cara tuntunan Allah dan Rasul. Orang Islam bukan dilarang berpolitik. Kalau orang Islam malas berpolitik, maka yang akan masuk ke ruangan politik itu orang kafir. Ya kan? Jadi, anak kita yang berbakat berpolitik, ya kan, sajak sekolah nyo lah jadi ketua OSIS, ketua iko, ketua, itu urang berbakat berpolitik tu, Pak. Kalau suko berorganisasi, ya kan, dipupuk dia di sana. Namun, karena politik itu kita orang mukmin, ya pakai cara-cara mukmin. Ya kan? Jangan cara-cara kafir. Kalau ini orangnya, ini akan terjadi. Adi takut sajo ati awak, baburuk sangko sajo awak ka inyo. Jangan. Allah melarang sekali, "Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann." Oi urang yang beriman, jauhkanlah dirimu dari prasangka buruk. Jadi, prasangka buruk itu dengki. Inna ba'daz zann, sesungguhnya sebahagian prasangka itu dosa. Kalau begitu, sebahagiannya tidak. Jadi, ado buruak sangko nan tak badoso, katonyo. Ado buruak sangko ka diri awak, buruak sangko ka karajo awak, buruak sangko ka badan awak. Contoh, urang gaek kami, kami babiai kalau di ateh, ambo kampuang ambo di Baso. Urang Baso baalang-alang, urang tabik mangumpa tali, kok lai kayo dunia takambang, nan bansaik baibo ati, sinan ambo lahia. Memang urang gaek ambo bansaik, bahaso Indonesianyo miskin. Tapi ado urang nan ingin, ya kan? Nyo ingin bahaso Indonesia, tapi ndak batua. Orang tua aku bagaimana? Orang tua saya bangsat. Itu lain lah artinya. Kecek urang gaek ambo. Di, yo, namo ambo si Adi dipanggia. Den doa waang ndak saroman jo den. Ang caliak lah iduik den lah sakian taun babaua jo ayah ang. Tapi kami bukan maupek. Kami juga akan terhindar dari dosa-dosa yang tidak patut. Karena kami hanya petani, dan kami tidak pernah mangabia-ngabia tanah urang, ndak pernah mancilok tampang urang. Ado jo petani nan mancilok, Pak, tanah urang, dikabia-kabia jo bangku. Bana dapek sarumpun padi tu nyo. Iya kan? Bara hasilnyo. Ah, tanah tu sampai ka bawah, nanti nyo suruah jujuang dek Allah di akhirat. Caliak dang iduik kami batani ko samo jo bulu kaki, nah, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Bulu kaki kan jo tu. Ado kito mancukua bulu kaki di tukang cukua? Ndak ado, nyo sajak tumbuah sapanjang tu sajo. Ndak amuah panjang, ndak amuah, aco iko lah iduik dang. Sarupo kami ko. Kami ndak maupek doh, kami syukur. Cuma kami doakan, kami didik waang kini ko, mudah-mudahan ndak sarupo kami. Alhamdulillah, doa baliau, tapi apa yang menghibur hati kito, Pak? Labiah-labiah ayah ambo. Ambo jadi ustad ko ndak tahu ayah ambo ko doh, Pak, Bu. Paham itu? Baliau maningga tahun 79, umua 54. Ambo jadi mubalig tahun 83. Lah bara tahun sudah baliau maningga tu? Dia ndak tahu ayah ambo. Ambo jadi mubalig. Mudah-mudahan doa saya sampai kepada beliau. Dan yang saya doakan, kerja saya ini, kalau saya menyampaikan dakwah ini, Engkau beri pahala, ya Allah. Sampaikanlah sebagian pahalanya untuk ibu dan ayah. Beliau yang mengandung aku, beliau yang mendidik aku, beliau yang menyerahkan aku ke pesantren, ya Allah. Lepaskan orang tua saya dari siksa kubur dan azab neraka, ya Allah. Bangunkanlah di kuburnya raudhatan min riyadil jannah. Jadi, andaikan memang ado ta'azab urang gaek awak di kubua, Pak, kemudian suatu kali kubua ko tarang lapang, tibo angin sarugo. "Kenapa saya begini?" kata orang tua kita itu kepada malaikat Mungkar Nakir. "Kami ndak sampai hati mengazabmu, karena anakmu mendoakan kamu di atas sana." Jadi, bagi urang tuo nan lah maningga, jan lupo mandoa. Nyo antikan dek malaikat azab. Kalau taruih mandoa, nyo paranti sajo, ndak ado nyo azab. Ya kan? Ah, di sinilah pentingnya kita mendidik anak jadi anak saleh dan anak salehah. Ya kan? Kalau ndak ado anak saleh, anak salehah, Pak, putuslah amal kita sampai di sana. Ndak ada yang menyambungkan. Jadi anak saleh, salehah tu manyambuang, Ustaz? Iyo, tu hadis. Kalau mati anak Adam, inqata'a amaluhu, putuih sakalian amalnyo, illa min salasin, kecuali tigo. Pertama, sadakah jariah. Beko kalau jalan katidiang impak isi ni. Jan galak se ka katidiang tu. Kalau sadakah, bisa kito galak jo tu kan. Lah bara kali ibu galak jo tadi. Itulah jadi sadakah. Tapi kalau ado katidiang jalan ni, oh, tu pitih diminta, jan manyarengeh sajo katidiang. Ndak diisi. Nan namonyo bangunan musajik ko jo sarana prasarananyo tu ndak akan pernah baranti. Ada yang akan dibangun oleh orang kampung kita, dan kemudian ada perantau mengeluarkan dana dari koceknya, dia banyak rezeki. Bangun di masjid kita itu rumah tahfiz, pesantren modern. Ado urang nan mandanai. Kalau dikirim dana oleh orang-orang yang berhasil di rantau, apokoh kito ndak akan ikuik mambantu? Ya kan? Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, baliau urang gaek ambo tu, kalau ambo pulang dari Padang, Pak, nyo ado taruih tu pangek bada bujaia jo lobak singalang. Ya kan? Ah, tu cubadak. Cubadak tu lunak tu, samo jo di Situjuah tu. Pangek a namonyo? Pangek Situjuah. Ya kan? Ah, sabalun nyo hidangan ka ambo, nyo ambiak saketek kuahnyo tu, ah, nyo latakan di sendok tu, itu je. Tu buruak sangko tu, Pak. Buruak sangko kabuatan awak. Lai raso garam atau talampau na garam. Ini untuk memperbaiki kualitas pekerjaan kita masa datang. Itu ndak badoso tu, ndak. Ambo tanyo ka baliau, sajak umua bara bia pandai mamasak ko? Sajak sakolah kelas 1 SD lai, lah pandai lai mamasak. Tapi alun juo picayo jo masakan baliau kutiko umua baliau 60 labiah. Baitu-baitunyo. Ibu-ibu ka pai baralek, tagak ndak di camin mancaliak pakaian lai rapi atau ndak? Walaupun muko awak lah bantuak taruang bawok, dek lah gaek, tapi ka pai baralek babadak juo. Iyo kan? Supayo awak rapi. Ah, dicaliak jo muko nan lah bakarinyuik tu di camin dah. Sudah itulah encek mato. Atau ka baburuak sangko tu. Agar kita rapi juga dan bersih. Iya kan? Buruak sangko ka diri awak, buliah. Lah sampai 500 meter dari kandang, asinanyo Nabi. Jadi ado kabau kawan kamaliangan. Pagi-pagi, Bu, agi cek awak bagai komentar. Ambo badatak nanti ambo ka si anu. Sabab inyo nan runciang tanduak salamo. Sia lo lai kalau indak inyo. Padahal kita tidak punya saksi dan kita tidak, malah dalam Islam kok maliek na awak, Pak, bi arbaati syuhada. Ya'tu bi arbaati syuhada. Kita harus membawa saksi empat orang. Ndak buliah talalah takaja gitu. Nan lamak diraiah, nan pantai dititiak. Iya kan? Harus basuriah basipasin, babaun baambacang. Iya kan? Tidak sembarang tuduh, itu namanya buruk sangka, menjatuhkan nama baik orang. Iya kan? Itu perbuatan dengki. Sudah amal baik abih, dosonyo samo jo makan mayik urang mati. Di Padang, Pak, kalau pai awak ka Bunguik, kan ado palelangan ikan. Pagi-pagi awak ka sinan, Pak, dapek ikan baru. Tapi kalau ado ikan lah busuak, lai namonyo awak mambali? Indak, apalagi memakan mayat manusia. Jadi, berburuk sangka kepada orang, itu dosanya sama dengan memakan mayatnya. Ditanyo dek Allah tu, "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan?" Apakah kamu suka mengkonsumsi daging saudaramu yang telah mati? Dijawab dek Allah sakali, "Fakarihtumuh." Engkau membenci, nan indak akan mau kamu makan mayat. Jadi, sangat berhati-hatilah. Kalau ado dibawa urang isu-isu, ya kan? Ndak usah dikomentari. Kalau isu tu di HP, baa batua ndak? Jan di-share lo ka urang. Iya kan? Kalau di-share lo, satolak badoso. Nampak berita-berita miring tu, caliak sajo. Caliak, ah, tu padiah tu lah. Ndak usah di-share, ndak usah dikirim. Nan babayo nak di-live streaming-an. Tu sadonyo urang mancaliak, urang nan mambukak Facebook. Berita tu ndak benar. Nama baik orang dilihat oleh dunia, jatuh. Bara kiro-kiro dosonyo. Jadi, makin maju teknologi, makin canggih peralatan, dan banyak pula menimbulkan manfaat dan tidak sedikit mendatangkan mudarat. Kalau kita ndak pandai-pandai. Ah, kalau urang Minang sajak dulu mampitaruahan lai tu, Pak. Alun ado sagadonyo alat-alat tu lai. Aja urang Minang bajalan pariaro kaki, mangecek pariaro lidah, mangecek siang agak-agak, mangecek malam pikia-pikia. Sabab itu lidah ndak batulang. Tungau di sabarang lauik nampak, gajah di talupuak mato ndak nampak. Kebiasaan-kebiasaan manusia. Ah, urang nan diburuak sangkoi tadi ndak berbuat. Dia ndak pernah Malakukan. Kemudian nyo tahu lo awak nan mampitanah inyo, padahal inyo ndak malakukan. Kiro-kiro sakik ndak atinyo ka awak? Sakiknyo ndak samo jo luko kanai pisau tu doh, Pak. Kok luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko dek fitanah, Pak, itu mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam. Samo jo kain dimakan ngangeh. Disangko lipek, disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Samo jo ibu-ibu sadang manganduang gadang, atu balaki babini ciek lai. Ondeh, tu ndak tangguang luko ati tu. Iyo ndak? Sia nan lah mancubo? Itu kecek urang di madu siko itu. Iyo, Pak Ustaz, kalau minum madu sehat badan, kalau di madu sakik. Di ma sakiknyo, Bu? Di sini, di sini, di sini. Jadi, jan nampak madu istri ndak, Pak. Ciek salah bini. Nanti di sarugo diagiah bidodari sambilan. Bidodari itu ndak pernah dijamah urang, diciptakan di dalam sorga oleh Allah. Sambilan untuk awak masiang-masiang. Apak tingga mancari tiket ka sarugo sajo. Ba mancari tiket ka sarugo, di sampiang kito salat, puaso, zakat, bainfak, Ustaz. Pertama, jangan dengki kepada orang lain. Jan suko baburuak sangko kau. Awak nan diburuak sangkoi, indak usah lo mandandam. Walaupun papatahnyo ambo sabuik tadi, di lua lipek indak barubah, di dalam cayie tiok ragi, kan itu. Tapi indak usah kita dandam. Kita punya Allah. Yang menciptakan kita siapa? Allah. Yang menjadikan kita sehat? Allah. Yang memberi kita makan? Allah. Yang mengenyangkan kita? Allah. Yang menyediakan semua fasilitas siapa? Allah. Kalau kita nanti beramal saleh, nan manyadioan sarugo untuak awak sia? Allah. Ah, nan ka dipikian dek awak upek urang tu, sampai doer bibianyo ko ka muko, ah. Nan takdir awak dak ka diubah Allah. Ah, takdir untuak awak tatap itu. Kalau nan buruak kito baleh jo nan buruak, dandam dibaleh jo dandam, untuk apa kita berpendidikan? Untuk apa kita sekolah? Ya kan? Kalau awak maniru karajo buruak urang, dibalehan, samo lo awak jo inyo. Jadi, kalau ado apak bajalan di jalan tu, ya kan? Atau ado urang nan pamberang nah di jalan tu, ya kan? Nyo kecek awak baruak. Jan dibaleh lo. Yang baruak atau peraturan je. Kami tu kecek awak. Ndak, ambo urang. Kalau baruak lah, ke inyo je sabaleh lo jo baruak, samo sajo je nyo. Sorry bro, ambo ndak baruak doh, lai urang. Cuma minta maaf ambo kok taganggu tadi. Orang itu di rumah nanti akan berpikir, "Deh, saba dah urang tadi, ambo nan talonsong, ampunan ambo, ya Allah." Tapi kalau dibaleh lo jo kasa, aja tu bakandang apa macam, pamalam mencari macam. Nah, makanya di dalam diri kita ada empat unsur. Nan pokok tanah. Sesudah tu aia. Sudah aia, api. Angin. Sudah angin, api. Kita bisa bergerak ke sana ke sini ini kan ada api. Api itu dimasukkan oleh Allah zatnya ke dalam darah. Darah itu sirkulasi di tubuh, dipompakan oleh jantung. Itu bisa kita bergerak dengan roh yang diberi Allah. Nah, iya, kalau api ko talampau naiak, kan urang manyabuik naiak darah den mancaliak banyak tu. Nah, itu api tu. Dengan adanya air. Jadi, kalau awak sadang berang, pai bauduak. Ya kan? Ah, sudah bauduak tu, awak kan tagak tu, awak duduak. Ado jo semangat untuak berang tu, bawa Ah, sudah tu, tagak. Salat. Baco ayat, ya kan? "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Indak jo saba sudah tu lai, atu tando Firaun guru. Beri kabar gembiralah orang yang sabar. Kan itu tu. Indak tatarimo jo dek awak itu doh. Allah mangecek tu, Pak. Orang yang sabar itu akan diberi kabar gembira. Orang masuk surga nanti, Bapak Ibu, kan datang malaikat tu di setiap pintu. "والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم." Masuk malaikat ka pintu surga itu, nyo datangi awak, a keceknyo, "Engkau mandapatkan surga ini, wahai manusia, yang datang dari aka beluru, nan datang dari baso, nan datang dari Arab, kamu berkumpul di dalam surga Allah ini karena apa? بما صبرتم, karena engkau sabar." Berikut nyo larian bini di urang sabar salah. Jan dicari nyo urang malarian tu, ya kan? Ya kan? Gantinyo nan ka dicari. Kalau bini lari jo urang, ni katuju jo aninyo tu. Indak. Awak sia bapikia. Ado lo nan namuah bacakak jo laki-laki tu. Aku nyo tanyo dek urang, "Bang, kok padiah se bini ang dilari, lai katuju dari nyo tu, ah." Ya lah, nyo paliaro lah, direla sudah, Pak. Cari lah, Pak, nan lain. Kan tak ciek urang nan basangguik. Banyak. Malah kini tambah banyak. Ibu tahu bara jumlah laki-laki bandiangnyo jo padusi kini? Satu bandiang lapan, Bu. Salapan padusi, ciek laki-laki. Kama dicari lakinyo nan tujuah lai? Atau kok banyak pelakor kini? Panggaduah laki, oh, urang. Tapi di aka baluru ndak ado. Ndak ado. Jadi, ibu-ibu nan ma nan lai balaki, lai iduik jo laki baru. Iyo kan? Jan mintak-mintak carai, biasolah carai mati sajo. Iyo kan? Nah, tu awak nan balaki ko, ado tujuah padusi nan tak balaki. Cubo bayangkan. Ah, pertanyaannyo, baa mangko banyak laki-laki tu mati, Ustaz, tu itu? Nyo karajo barek. Tu nan paliang mandasar, nah, laki-laki ko ndak amuah disuruah baranti marokok. Nah, rokok tu picayo ndak picayo, jo lah, Pak, camin ni gigi apak nan barokok, labiah-labiah sabalah ka dalam tu, Pak, itam pangkanyo tu, Pak. Iko akhirnyo nyo patah. Dek nikotin. Sadang gigi nan kareh itam dek nikotin tu. Apolai paru-paru. Apak kali makan goreng rabu, kareh atau lunak? Itu rabu kabau tu. Kabau tu olahraga taruih, Pak. Melo bajak. Apak lai tu melo bajak. Apak tukang panci aja di lakang. Kabau ndak. Ah, kabau nan sabarek tu maelo bajak, lai nyo kana jo awak salat. Cubolah Apak kalua bajak di sawah, kamudian azan urang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Nah, nyo tagak lah tu. Saindak-indaknyo talingonyo nyo kipeh nyo teh. "Bang, kok tagak ang, bang, kok tagak lo talingo, ndak tadanga dek urang azan." Ai, nan kecek urang mambajak ko, ka sumbayang urang. Aden dek mak lo sumbayang, aden kabau. Waang kan urang kan. Satalah azan ko urang salat urang dulu, aden bisa lo bakubang jo makan rumpuik. Sudah urang salat iko minum kopi. Ah, sudah tu aden lah salasai lah bakubang makan rumpuik, paruik den lah kanyang, panek den lah lapeh, mambajak lo baliak malakik wakatu asar. Ah, pertanyaannya, kecek kabau tu salah atau bana? Bana kan? Tapi ya kecek urang sawah saketek lai tingga, nyo taruih se lah. Aden ndak lo salat lai. Nah, lai samo-samo aden. carito awak tadi, lah kisah. Hah? Ayo. Jadi, inti hidup ini beribadah sabar, menerima musibah sabar. Dalam salat, kalau kita ndak beribadah tu ndak sabar, ndak tumakninah. Islam tu dibangunkan limo, limo pokok, sudah syahadat, salat. Ya kan? Orang ndak salat, itu dikatakan oleh Allah ndak akan pernah sabar. Ya kan? Dan orang yang tidak salat itu dalam hadis dikatakan kafir. Urang ndak puaso, ndak ado dikatokan kafir doh, Pak. Urang ndak bazakat, ndak ado dikatokan kafir. Tapi urang ndak salat, man tarakas salah muta'ammidan, siko kuncinyo. Siapa yang meninggalkan salat muta'ammidan, nyo sangajo, faqad kafara. Dalam puaso awak buliah ndak ka sawah? Buliah. Dalam puaso buliah awak basadakah? Buliah. Dalam puaso buliah lalok? Buliah. Pai haji, bisa ndak maota-ota kito di Arafah setelah beribadah? Bisa. Tapi salat, semua kegiatan dunia harus dihentikan. Atau mangko kafir urang kecek Nabi kalau ndak salat. Dalam mambayia zakat, awak pido sakali bayia, buliah awak badialog jo urang nan manarimo, tarimo zakat ambo. Dalam salat, sagala kegiatan dunia harus dihentikan. Itu maka besar dosanya orang yang meninggalkan salat subuh, bahkan duo rakaat, dosonyo samo jo maruntuah Ka'bah. Maninggaan salat magrib, wakatunyo pendek lo nyo, magrib tu ditinggaan. Samo jo bazina jo induak awak. Dosonyo jo induak awak, awak bazina, bahubuangan intim. Ah, samo doso maninggaan salat magrib itu. Kalau ibu-ibu maninggaan salat magrib, dek mairiangan anak daro jo marapulai. Dari siko kan jauah juo ka Suliki tu. Atau pakai pupuik sarunai tu. Pakai itu lah. Iya kan? Ah, sanggup sagadang ban serap ya kan? Iya kan? Urang azan, taruih jo jalan. Salat magrib tingga. Iya kan? Tibo di Suliki lah masuak lo salat Isya. Tibo di rumah lah takampai. Kecek suami salat magrib. Deh, subuh ado lah bisuak dah dah. Subuh bisuak usalli fardal korongan magrib isya subuh. Ndak jamak doh korongan. Kalau jamak tu lain. Ado ndak diaja guru usalli fardal korongan? Apo tingga salat? Sadang kabau se, nyo ingek urang azan tu. Nah, yang kedua, sifat dengki yang harus kita tinggalkan, jangan suka mengorek kesalahan orang lain. Orang kalau banyak mengorek kesalahan orang, orang itulah yang banyak berbuat kesalahan. Ya kan? Andaikan itu ada, untuk apa kita korek? Karena yang akan berdosa dia, ndak ada kaitannya dengan kita. Ndak ada. Jadi, ndak perlu kito mangorek-ngorek urang. Nan ka dikorek diri awak. Talingo se ndak dikorek kan sakali saminggu, Bu. Kan ado pangoreknyo kapeh basambuang kini tu mah. Ah, bantuak tanggulinyo sudah dikorek. Cuma dicubo pai. Alah, Ustaz, iyo maso ambo ketek. Ndak lah gaek kan. Nyo kan bantuak tangguli mah, dek lah banyak cik talingo dicubo. Iyo pai. So ketek. Nah, itu se ndak dibarasiahan sakali saminggu, tambah. Jadi, yang ka dibersihkan diri awak. Urang tu ndak paralu. Ah, nan ka nyo amal inyo. Malaikat tak akan pernah lupo mancatat, karano malaikat tu banyak dari awak. Awak 7 miliar di dunia ko diperkirakan urang. Malaikat tukang catat masiang-masiang awak duo, 7 kali 2 bara? 14 miliar. Jadi, apak nan basadakah untuak masajik ko, ndak ado nyo catat di pangurus, jan dicurigai lah pangurus tu, biaso lah. Malaikat alah mancatat. Bu. Oh, Bu. Lai ndak takantuak? Batanyo ambo ciek buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko ambo caliak dari Sawah Padang? Karano di daerah Akabiluru ko nan khusus Sawah Padang, itu lah labiah 11 taun ambo mangaji. Baa kok bisa jo itu, Ustaz? Ado pangurus Masajik Mubarak di Bukittinggi, itu nyo urang Sawah Padang. Kalau bulan puaso kini malam ko mangaji di Mubarak, malam bisuak ka apo tu? Ka Sawah Padang. Iyo kan? Jadi, urang Sawah Padang ko alun ado YouTube lai, ambo lah nyo pakai lah labiah 11 taun. Atau kau tahu ambo ka Rabu Baluik tadi? Banyak lo dari tadi samba lai. Urang makan-makan batigo nyo. Patang ko ambo bawo ko tu sangka samba tu satangah. Iyo kan? Baluik bagoreng. Ado nan ilang jan baluik bagoreng, tu ambo bawo. Cuma kini dek masuak YouTube ko, ibu-ibu dan bapak-bapak, tasintak-sintak lah urang awak nan jauah marantau ko. Akibatnyo, indak takaper di kapalo ambo ko, balimpik-limpik jadwal tu. Kecek anak, "Mit, salah maatur pajalanan ayah wirid. Agiahan nomor HP ayah tu ka Mit." Jadi, kalau ibu-ibu ma-HP ambo untuak mintak mangaji, indak ambo nan ka manarimo tu doh, anak. Anyo nan lah maatur sampai malam kini siko, Bang. Iyo kan? Macam itu. Jadi, kalau taragak manonton, tonton sajo YouTube. Kalau mau buang ni payah lai. Nah, samo jo karambia nyo bakecek anak ambo tadi, makin gaek, makin baminyak. Makin laku tu. Bini se nan tak ado nyo. Nan ka ambo tanyoan ka ibu-ibu, ado ndak nan datang malam kini ko nan baru nikah tadi pagi? Nikah lah lamo se. Baa mangko itu tanyo Ustaz. Kalau ado nan sasek kamari, nyo manyangko tadi wirid pun sudah magrib, kiro sudah isya. Kini nyo lah rindu jo lakinyo. Mangaji ko alun jo sudah lai. Itulah beliau yang beda nasibnya dengan kita. Apa bedanya, Pak Ustaz? Kama inyo kaum muslimin, ka babakti ka urang gaeknyo. Sia urang gaeknyo? Kito baruntuang urang balakang ko mah. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa bil walidaini ihsana." Kecek Allah ka awak, "Kami perintahkan engkau menyembah kepada Saya saja. Setelah itu berbuat baiklah kepada kedua orang tuamu." Karena kita punya itu, baik hidup maupun sudah mati, kita bisa berbuat baik kepada beliau. Nabi Adam pabilo nyo ka mambaco, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani." Urang gaeknyo ndak ado. Kauntuangan dinyo ndak pernah durako ka urang tuonyo, ndak ado urang tuo nan ka durako itu. Di Nabi Adam tu kok di rumah bini se nyo taruih ndak badoso nyo. Tapi kalau Adam nan kini di rumah bini se ndak dicari urang gaek, tangguanglah doso. Disuliki namonyo urang sumando masuak lukah. Urang sumando ko satau ambo ampek nyo, Pak. Urang sumando niniak mamak, tu nan elok. Sudah tu urang sumando kacamiang, sudah tu urang sumando lapiak buruak, kaampek sumando langau. Rupo disuliki tu tambahnyo ciek lai. Urang sumando masuak lukah. Takuik di bini, indak mancaliak urang gaek. Kalau ado nan co itu sudah mangaji ko, pai lah caliak urang gaek. Jan masuak lukah. Jadi kito baruntuang dari bandiangan Nabi Adam. Tapi Nabi Adam tu banyak parangai baliau nan ka ditiru, Pak. Partamo, masalah anak. Nabi Adam ndak mau KB doh, Pak. Ndak tahu di gubernur pamarintahan. Sahinggo anak baliau 41. Bara ko lah batanak Siti Hawa tu sahari. Anak tu tinggi-tinggi gadang tu, bara makan. Ah, baliau ndak lo paniang mancari minantu, Pak. Baitu, nyo anaknyo se samo-samo dinikahan, karano urang lain ndak ado. Cuma disuruah dek Allah sistem silang. Nan samo lahia ndak buliah nikah, anak Nabi Adam tu kan kamba sajo. Ah, nan samo lahia tu ndak buliah nikah, dituka. Ya kan? Ndak ado Nabi Adam tu nyo inyo kambali sadonyo. Kalau di 50 Kota ko urang laki-laki ka babini kan nan sabiliak tu awak baisi kan? Tahu nan ambo tu. Laki-laki ka babini di kabupaten, antah ka lain-lain daerah, antahlah. Iya kan? Nah, awak nan laki-laki mambalian tampek tidua. Nah, sagalonyo lah nan di dalam biliak tu. Nah, kalau di Baso, lai apo sajo? Kain salimuik, ciek, tu sipatu, baju sapatagak. Nah, itu sajo. Nah, kalau di Piaman, tabaliak. Urang padusi nan masiang sadonyo. Ah, mintak japuik lah laki-laki tu. Kalau sidi we, tu 4 incek inggik ameh japuik e. Kalau gindo we, ah, tu 2 inggik ameh. Kalau sutan je nye, ah, tu ciek rupiah ameh. Ya kan? Sorang bana sajo bininyo. Belum pernah. Tapi ketika Nabi Adam dikeluarkan oleh Allah dari sorga karena melanggar aturan Allah, satu kali bersalah, terusir dari sorga. Awak banyak basalah, ingin masuk surga. Kan tabaliak tu. Nabi Adam satu kali bersalah, keluar dari surga. Kita banyak kesalahan, mengharap surga. Tapi itu ndak salah. Nabi Adam itu minta ampun, diampunkan oleh Allah. Minta ampun itu ndak dia kaitkan dosanya itu dengan orang lain. Awak kan suko kini manyalahan urang, Pak. Ndak ado nan salah, ado inyo nan salah. Kalau Apak liek Al-Quran, acok-acok, Pak. Jaleh Allah mangecek, "Fa azallahuma syaitan." Maka keduanya Adam dan Hawa itu digelincirkan oleh syaitan. Bukan kesalahannya semata, setan yang menggelincirkan. Dia keluar dari surga, bacari-carian, ado mufassirin mangatokan 100 tahun, ado 200 tahun, ado sampai 300 tahun, baru basobok bini ko baliak. Ah, nan nampak di Pak Buyuang Nabi Adam tu. 200 tahun ndak batamu jo bini, ndak babini nyo. Adam nan kini ado jo bini, baru babini je. Sabar kan? Ibu-ibu, ado nan manjawab, "Ndak ado padusi lain, Ustaz, sia nan ka nyo cari ka bininyo?" Itu benar itu. Tapi kesabarannya cukup. Ketika keduanya telah bertemu, lantas mereka minta ampun, ndak saketek juo ampunannyo tu, nyo salahan setan lo, Pak. Bacolah dapek Al-Quran di rumah. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh Tuhan kami, kami baduo lah maniayo diri kami. Ndak kami diniayo setan keceknyo tu. Anak cucunyo ko banyak manyalahan urang, ndak dirinyo nyo salah. laki bini, padahal lah batahun-tahun nyo mamadu kasih sampai limo anak, rupo ambo ko. Carai. Carai iduik, nyo tanyo urang, "Manga carai ang jo bini ang?" "Bini den tu banyak parangai," cek. "Manyasa den kawin jo nyo, tambah doso," cek lai. Apak mangko bisa nikah jo bini apak tu, Allah nan mancari jodoh tu, limo lo anak apak lai. Apak kecekan, manyasa tu nan disasai Allah, parangai awak nan tak, bini awak nan disalahan. Ibu-ibu itu lah. Bagus carai jo suami. Lah, laki den tu ndak salasai. Pitih banyak untuak urang gaek nyo se. Pado ibu lah nyo balian oto Innova, lah nyo buek rumah rancak, lah nyo bao raun ibu ka Makkah, ka Madinah, lah pai lo ibu ka Thailand. Ha, salah jo nyo lai. Tirulah Nabi Adam. Setan memang itu programnya untuk menghancurkan kita. Nabi Adam nanyo katai sia? Dirinyo. "Adam, kenapa kamu mau digoda oleh setan?" Dengan kesadaran seperti itu, maka dia membaca doa minta ampun, "Rabbana zalamna." Kami baduo lah maniayo diri kami. Ndak ado nyo manyalahan setan doh, nan nyo salahan dirinya. Jadi, kalau kita mau koreksi diri, maka kita akan berubah kepada yang lebih baik. Akhirnya, tobat Nabi Adam itu diterima. Dia nanti lagi masuk surga. Awak baitu juo andaknyo, ndak ado kito nan tak basalah ko doh, Bu. Ustaz basalah, buya basalah, presiden nan banyak nan salah. Iya kan? Nah, ini, bapak-bapak ini. Tapi tidak ada kesalahan yang tidak diampunkan oleh Allah kalau kita mau minta ampun. Jadi, dari siko katek, jan suko manyalahan urang. Sampai mati. Kalau lah talonsong, baa tu, Ustaz, minta ampun baliak. Minta ampun ka Allah baliak. Allah ndak ado manyetop keampunan sabalun angok tibo siko. Ya kan? Lah putuih kaki, lah putuih tangan, jantuang lah komplikasi jo ati, panyakik gulo jo panyakik hiper lah batamu, tapi angok alun diambiak Allah lai. Tobat akan diterima oleh Nan katigo, sifat dengki yang harus kita jauhi, membeberkan aib orang. Di dalam ayat tadi larangannyo, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da." Jangan engkau beberkan aib setengah sahabatmu kepada yang lain. Kalau iyo itu tajadi, baa, Ustaz? Indak mamfitnah awak doh, iyo bana tajadi. Ndak buliah juo dikecek ka urang, indak. Tutuik satibo di awak. Sebab kalau dibeberkan, urang lain manambah bumbunyo dari itu. Sampai lo ka nan lain, nyo tambah lo bumbunyo ciek lai. Iya kan? Tibo lo di nan lain, nyo tambah lo bumbu ciek lai. Jadi, kalau ada kita mengetahui aib orang benar-benar terjadi, tibo di awak berita tu di-stop sajo. Tak sampai ka nan lain. Kiro-kiro wartawan ado ndak nan badoso pakaro iko? Kalau jadi wartawan, wah. Dan pemberitaan aib orang itu bukan dari mulut ke mulut, tapi tertulis. Dibaca oleh orang banyak. Begitu juga aib orang yang kita buka melalui HP ini akan dilihat orang seluruh dunia. Maka berhati-hatilah memakai HP ini. Urang laki bini bisa carai, urang ndak dapek bini bisa babini malalui HP. Bara banyaknyo janda nan manawarkan diri jo. Di rajo tu kalau lah sudah bininyo mamasak tu ndak nyo makan doh, nyo cium se. Nah, kalau masuak aroma tu ka iduangnyo, hanyo suok se nasi lai. Kok tatiru dek awak itu, kan tak habih-habih kalau samba awak tu makan, diangin-angin se. Tapi suatu kali Dapek aka tumbuah pikiran, suruik pangana ka nan elok, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Katonyo ka si Lukman, "Lukman." "Iyo, Pak Tuanku Rajo." "Kamari lah ang sabanta." "Kalau mati dek man tu manyumpah, muluik den ko gadel." "Baa itu, Pak?" "Sabab tak pernah makan samba." "Jadi baa pangana, Pak?" "Ambo makan samba lai man, piang buek nan paliang lamak lai." Aduh, hati jo lidah bali tu kalio. Kawan, tadi Lukman baliak di pasa, nyo kalio lidah jo ati. Si Lukman ko mangalio lidah jo ati, ndak tangguang santiangnyo. Urang sadang zikir, tapangaruah. Urang zikir asik tu. Babau kalio si Lukman tu gitu, cek urang tu zikir. Di ma lah urang mangalio dagiang saharuik ko anak. Pacah konsentrasi urang zikir. Nyo tanak nasi Super Solok anak daro tu. Nyo basuah jo aia pandan. Iyo kan? Nasi ko masak kambang bungo limau. Nyo uwok kambeh jo pario. Nyo katangahan kalio lidah jo ati tadi. Tabik paluah rajo ko makan. "Man, lamak bana kalio lidah jo ati ko, Man." "Iyo lamak, Pak." "Iyo. Apak catat di buku Apak yo, jan lupo-lupo Apak." Iyo nyo catat. Sudah tu nyo dapek buto katarak, ndak maliek mato ko lai. Takana tu dinyo baliak, kalio lidah jo ati ko. Nyo suruah lo Lukman ko bali. Nyo bali si Lukman, tapi ndak nyo kalio lai doh, nyo abuih tu jo si padeh. Tu nyo agiah garam. Lah masak, Man? Alah, Pak. Nyo makan di rajo. Mutah nyo ang karajo an nyo, Man. Ambo ndak mangarajo apak doh, Pak. Kalau ambo mangecek jo muncuang lansuang, kok tasingguang Apak ko, Apak rajo. Lidah jo ati nan paliang elok, Pak, lidah jo ati nan paliang buruak. Kok elok lidah jo ati, santoso kampuang jo nagari, kok lah rusak lidah jo ati, sansaro kampuang jo nagari. Tagak rumah karano sandi, rusak sandi rumah binaso, elok kampuang karano budi, rusak budi kampuang binaso. Apak disagani dek rakyat, apak mamarintah santiang, cuma kalamahan apak suko mambungka aib rajo lain. Dek karano lidah, Pak, bisa putuih kasiah sayang, tapi dek santiang lidah bisa batauik kasiah sayang. Iyo? Bisa rusak pargaulan awak di kampuang ko, kalau awak suko mambeberkan aib. Jadi intinyo tadi, iyyakum wal hasad. Jauhkanlah dirimu dari dengki. Ka urang kayo ndak usah dengki. Kayo tu takdir Allah. Urang bansaik jan digalakan, tuang bapangku tangan sajo, bansaik ang. Jangan, bansaik tu kandak Allah. Iya kan? Urang ndak sampai sekolah, ndak sarjana, jadi ustad, tu kandak Allah. Sia urang nan tak sampai sekolah, ndak sarjana, jadi ustad, itulah Rizkawati. Iya. Kan disabuik tadi dek Pak Protokol TRS. Tapi lo ambo kuliah. Itu urang musajik tu nan manambah. Baiko kalau nyo selidiki dek urang, tapi kan nyo lai ndak untuak mintak karajo doh kan. Sarupo Pak Jokowi kini tu, nyo tanyo ijazah asli. Iya kan? Ndak bisa mambawa lah. Iya kan? Ambo kok nyo tanyo lo dek urang, BP bara Ustaz kuliah di UIN. Jadi DRS tu ndak Doktorandus tu doh. Dakwah raun sabalik. Habis tu dibawa sangik tu deh. Sudah tu Koto Tangah, sudah lah pai lo ka anu, ka ndak, ka Danau Kembar. Ah, di Senayan ka Malaysia. Tanggal 22 sampai tanggal 28 ka Sydney. Sydney tu 2005 kan. Tak diangkat peluru, tu boleh memang berani. Jadi urang Minang ko baserak-serak tingga. Ah, nyo wirid ko masuak YouTube, Ya kan, urang ko suko lo mandanga kaji, nyo caliak di YouTube tu, lah nyo caliak Ustaz Samad nyo. Tapi kalua lo beko, urang gaek ko, sudah Ustaz Samad tu caliak, "Apo tu mah Ustaz Kalera ko tentang?" Lain lo ko baco. Itulah nan manyababkan ambo pai jauah-jauah. Ya kan? Siapa yang menjadi motornya? Hanyalah sahabat saya ini. Walaupun nyolongnyo ndak baliau doh. Ah, sudah tu kami buek na channel lai. Jadi kalau ibu taragak mancaliak ambo, nan khusus tu, cari, buka YouTube, cari jo tulisan Ristawardi Channel. Ah, kalau basuo jo tu, ah, tu lah kalua videonyo. Jan mangangak se, antak jo tunjuak tu. Ado tulisannyo merah tu, subscribe. Ado antak itu, jan mangango se. Sabab urang YouTube tu mangirim royalti ka kami. Samakin banyak urang maantak jo tunjuak tu, samakin gadang pitihnyo dapek. Iyo. Mako lah den jaleh se pokok padang lah. Iyo, ndak barasio-rasio, kan. Memang itu nan tajadi. Ah, samakin banyak lo urang manonton. Ah. Jadi, Ristawardi kalau mau buka YouTube, bisa didanga taruih. Tapi kalau dihubungi jo telepon, nan manyauik anaknyo, harus manuruik pabilo bisa dapek lai. Kalau nan siaran lansuang sarupo iko, Pak. Iyo kan? Kan ndak fotonyo ko doh. Iyo. Nan aslinyo datang, wah, caliak nah lah. Iyo kan? Ndak fotonyo. Cuma batanyo ambo ka apak ibu-ibu, nan ibu caliak di YouTube tu, ma nan mudo jo nan asli? Iyo. Eh, gadang ati. Tapi ambo ndak picayo. Nan di YouTube tu umua 71 yo. Nan asli ko? 71 juo. Di ma latak mudonyo? Cuma ibu bapahalo, manggadangan ati urang. Manusia ko memang suko dipuji, "Leh, apak ko awet muda." Ya kan? Itu malambuang jo gateh. "Leh, apak ko wajah umuanyo ketek baru, pi bantuak lah gaya bana, capek mati urang." Tu artinyo diketekan. Mudah-mudahan bagaimana kita melihat wajah kita di kaca, kita baca doa. Setiap kita berkaca, ada pula doanya, "Allahumma hassanta khalqi fahassin khuluqi." Ya Allah, sebagaimana Engkau telah jadikan bentukku baik, jadikanlah akhlakku baik. Kalau akhlak baik, kedengkian akan jauh kepada orang lain. Kalau kita menjauhkan dengki, kita ndak akan buruk sangka kepada orang lain. Kalau kita tahan diri kita ndak mangorek kesalahan orang, maka setiap hari kita akan mencari kekurangan kita. Kalau kita tidak membeberkan aib orang lain, bahwa kita, aib kita sedang ditutup oleh Allah. Jadi, kebaikan akan membuahkan hasil yang baik untuk diri kita masing-masing. Itulah, Bapak Ibu yang terhormat, kalau lai kito iduik, yo, ambo dek lalok di rumah gadang siko, subuah kito tambah saketek pangajian, yo. Tapi ambo yakin urang ndak sagarami ko kalau lai. Bisuak jamaah asli Masajik Raya ko kan, urang Sawah Padang ko ndak mungkin nyo pagi kamari dah. Si Bujang nyo ka manggaleh lado ko saikua. Yo, Jang? Ha, yo kan? Ha. Kamari nyo tu dah. Sampai siko sajo kaji awak, yo. Yo. Bapantun ambo buliah? Buliah. Dima latak jalan ka Guguak? Tu di Ampek Koto tu. Dilataknyo di simpang Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo ibuk ka kalua. Lah den lapeh jo ati nan suci, di muko nan janiah. Ah, pulang lah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.